Пӗтӗм Раҫҫейри лифт литература фестивалӗ ҫиччӗмӗш хут ҫӗршыври сумлӑ ҫыравҫӑсене пӗрле пуҫтарчӗ. Хальхинче тӗлпулу Хусан хулинче иртрӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхи чыслав ҫӗнтерӳҫин тӑван ҫӗрӗ. Кӑҫал вара ҫак чыса Марина Карягина поэт тивӗҫрӗ. Фестивальтен ылтӑн лауреат ячӗпе таврӑнчӗ. Пӗтӗм ҫӗршыври фестиваль географийӗ ҫулран-ҫул анлӑлансах пынӑ. Паян лифтра Мускав, Крым, Алматы, Сочи, Тюмень, Баку, Стамбул, Каир тата тӗнчен ытти кӗтесӗнче ҫӗршыв-хула ҫулран-ҫул пӗрле. Лауреатсемпе дипломатсем те ятлӑ-сумлӑ. Вӗсен йышӗнче Нобель премине илме тӑратнисем те, ӑслӑлӑхра сулмаклӑ утӑмсемпе аталанакансем те, Еврази журналисчӗсен союзӗн президенчӗ те. Фестивалӗн ҫулран-ҫул ҫирӗпленсе пыракан йӑли-йӗрки пур. Вӑл хӑйӗн чаршавне пӗрремӗш хут уҫсанах поэтсемпе музыкантсем гимн ҫырнӑ. Лауреатран лауреата куҫакан ялавӑн та хӑйӗн пӗлтерӗшӗ. Ӑна йышӑнакан ҫӗнтерӳҫӗ, ылтӑн медале тивӗҫнӗ ҫыравҫӑ ҫитес ҫул фестивале пултарулӑхри юлташӗсемпе пӗрле хӑйӗн тӑван ҫӗрӗнче кӗтсе илет. Фестивале хутшӑнакан кашни поэт тӑван чӗлхепе ҫырнӑ сӑввисене вулани пухӑннисене татах та ҫывӑхлатать. Пирвайхи ҫултанпах пӗр лаптӑкра сӑвӑҫсемпе художниксем пуҫтарӑнса проекта йышӑннӑ хула пирки ӳкерсе те ҫырса кӗнеке кӑлараҫҫӗ. 2017 ҫулта конкурс Еврази шайне ҫӗкленнӗ, 2019 ҫултанпа тӗнчипе кӗрлет. Ҫак йышра чӑваш халӑхӗн ятне ҫӗклекен Марина Карягина поэт та пур. Ман шутпа, Марина Карягинӑн поэзийӗ темле вӑл питӗ хӑйне евӗр наука. Ҫавӑнпа чӑваш халӑхӗн ҫакӑн пек пирӗн Марина пек ҫын пулни вӑл пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх, пысӑк еткер. Эпӗ ӑна пурнӑҫра чи ыррине, чи лайӑххине сунатӑп. Малашне те вӑл ҫакӑн пек унӑн поэзийӗ ҫивӗчленсе, творчестви ҫирӗпленсе пытӑр. Пӗтӗм Раҫҫейри литература конкурсӗнче чӑваш сӑмахӗ ҫӗнтерни вӑл пирӗншӗн тем пысӑкӑш савӑнӑҫ. Эпир хӗпӗртетпӗр, пирӗн чӑваш тӗнчинче ҫакӑн пек хӑватлӑ поэтсем пурришӗн. Саламлатпӑр паллах Марина Федоровнӑна пысӑк чыса тивӗҫнӗ ятпа. Вӑл чӑнах та ҫак наградӑна тивӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн хӑйӗн поэзине вӑл тӗрлӗ енлӗн аталантарма тӑрӑшать. Ҫӗнӗлӗхсем тупать пирӗн валли, тӗлӗнтермеллисем тупать. Эп яланах кунти Хусанти тутарсене те калап, вырӑссене те калап, пирӗн чӗлхе питӗ кӗске чӗлхе вӑл. Вӑл сахал пӗлтерӗшпе нумая ӑнлантаракан чӗлхе. Ҫавӑнпа та ҫав палиндромсем те вӗсем ҫак чӗлхен асамӗпе ҫыхӑннӑ. Фестиваль пынӑ хушӑра Мускаври Александр Куприн режиссерӑн Марина Карягина пултарулӑхӗпе паллаштаракан «Амфистров. Встречное течение» фильмне те хаклама май пулчӗ. Ик енчен ик тӗрлӗ вуланакан йӗркесен тӗнчери пӗрремӗш авторӗ чӑннипех тӗлӗнтерет те савӑнтарать, палӑртрӗ фестиваль йӗркелӳҫи, Пӗтӗм тӗнчери ҫыравҫӑсен ВАО пӗрлӗхӗн президенчӗ, Еврази халӑхӗсен ассамблейинчи литература канашӗн ертӳҫи Маргарита Аль. Экспертсен ушкӑнӗ 2023 ҫулта ылтӑн медале шӑпах пирӗн ентеше пама йышӑннӑ. Чыслав саманчӗ ҫитсен Тутарстанри Альфия Галимуллина пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ фестиваль ялавне пирӗн поэта тыттарчӗ. Унтан ӑна Марина Карягина пултарулӑхри юлташӗсене ҫитес ҫул Чӑваш ҫӗршывне йыхравласа вӗлкӗштерчӗ. Марина Федоровнӑна ылтӑн лауреат ятне тӗнче поэзийӗнче ҫӗнӗ жанр уҫнӑшӑн панӑ. Апла лифт 2024 сумлӑ фестиваль гимнӗ Африкӑри Ганӑпа танах пирӗн республикӑра янӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.